Það séu tap í hörkuleik í Áskari í kvöld. Hvað hérna, hvað er að gerast á þínum mönnum? Hvað haldið að þessi renn út úr húr? Já, þetta var hörkuleik og sem segir bæði liðin spilu fína vörð. Við gerum of mikið mistökum í sókninni og vorum að hérna, missa boltan klaufala á köflum. Og vorum ekki að hitta eins og við gjörum vanlega, en hérna, mér finnst þau að kasta þessu leik frá okkur, við hefðum átt að vinna hennar. Það er nú, held ég, bróðupart leiksins yfir, þó hafi nú ekki verið kannski mörg stíg oft á sko, en hérna, byrjuðu leikinn af krafti varnarlega, sem og seinnihálleikinn af miklu krafti varnarlega, fannst mér? Já, já, spilum fína varnarlega leikinn og á eðlugum degi sem hefðu menn hitt betur að þetta og hann hafa fullt af fríum skoti sem bara fór í gjónu. Eitthvað hann þetta vegna, ég veit það ekki, það var frekar lélegt. Og hérna fáið þið tindastól í fyrstu umferð, það skeikar ekki. Hvað, hérna, hvernig líst þér á þá seríu fyrir Keflavík? Við erum ekki spáð í það, við vorum bara að reyna að klára þetta og ætlum að vinna þennan leik og það gekk ekki, þannig að við skoðum hitt bara eftir. Eftir þetta.